Августтәи 13 хәылбыҽха аҳәынҭавтоинспектор алеитенант еиҵбы Альберт Зебелиан Аҟәа иааникылоз амашьына рныҟәцаҩ итехпаспорт ахьеиқәшәамыз азы ахараԥса изылиҩааит. Август 21 рзы ахараԥса ззылиҩааз амобилтә еимадарала аҭел дизасны аҩны ддәылигеит еицәажәарц азы. Альберт Зебелиан иажәақәа рыла, ажәақәа шеимаркуаз ааха ирҭеит. Иҟазҵаз рахьтә ҩыџьа здыруеит, ахԥатәи сыздырӡом, иҳәеит аҳәынҭавтоинспектор. Альберт Зебелиан Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы амедицинатә цхыраара анирҭа, дааргеит Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахьы, ихы ҟәаҟәан иахьыҟаз азы иԥырҟарц. Вчера в 14:20. Иааргаз ачымазаҩ арентген дҭаҵаны дангәаҳҭа, еилкаахеит ихы аԥҟара аҭахны ишыҟаз. Иаразнак ахирургцәа уи аус анагӡара иалагеит. Ҩ-сааҭк рышьҭахь ихы ԥҟаны ирӡахеит. Уажәы иара игәабзиара аҭагылазаашьа аҭышәынтәалоуп. Вдавленный перелом левой теменной кости, закрытый перелом четвёртой пястной кости. Алеитенант еиҵбы Альберт Зебелиан шьапыла днеиааиртә дыҟоуп, аха макьана ихәрақәа ирыхҟьаны ахьаа имоуп. Иҳәеит, аҩны ддәылган иацәажәараз даныргоз, амилициа аусзуҩцәа рымаҭәа шишәымыз. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аҳәынҭавтоинспектор игәабзиара аиҭашьақәыргыларазы макьана ахәышәтәырҭаҿ даанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.